Miya lai thangnai kwrak salmario Kanchanpur sub division bai khopjak Dosda RD block ni Gosiram para o khoroksa Tiprasa takhuk bihik bwsa gwnang chungphreng kwrwi wngwi chungphreng swnamnani thangthani o chungphreng budugono nangwi pala sakao sakni langmano sasunani nangkha. Choya karwi nai tongdi Kubui Kok TV mangpili o. Je gotona wngmo abo brekhe brekhe wng thamsa je simon jora sa sani. Bihik khe habang khai tongkha. Bihik habang khai tongkhe, bung khe swkang o bini pen kwtai rok kam tangwi. Mistri kam phano bo paka kam tangwi. Khe abo kwtai lani hi reklai. Reklai phaikhe current phaiya ma nokha tang hwtwi ka. Khe miya khe phai chipara khinai o hor kwrwi ni phaphiha. Abo kos plate tin dong ha, tma dong phai yang ha. Khe tin khe ne phaima phaima chong de bung kasa khai ho siya. Hwnkhe tao je bung thwimo jaga khe? Kaisiram. Bini mung khe? Noyon Kumar Reang. Bwphani mung? Nobodip Reang. Bini para khe? Doharam para. Doharam para. Khe bihik bwsa le tong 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 bini? Bihik tong. Bihik tong. Bwsa keha. Bini boyos rok le bwsa? 21 bosor rok kani ha. Nini mung khe? Birmala Reang. Nwng pho aro para ni de? Mama no.